Ибн Хьиббанас дийцина и шен жайна чохь. И хьадисниг Ӏайшат ю, цхьана дийнахь цхьа самукъане вара Делан Элча боху, Ӏалайхиссалату вассалам. И шен самукъане гича, ша цуьнга элира боху: «Шена доӀа де, цхьа дика доӀа дехьа шена», — аьлла. ТӀаккха цо шена доӀа дира боху: «Везан Дела, Ӏайшатана гечдехьа, цо хьалха дина долу къиношна гечдехьа, цо тӀаьхьа тӀедеана долу къиношна гечдехьа», — аьлла. ТӀаккха цо и иштта шена доӀа дича, и йийлар дарий, совдаьлла, юьйлуш яхара, иштта охьаяхара ша. Дукха юьйлуш. Дукха чӀогӀа йийлелла. Цхьаволчо дукха чӀогӀа вийла мегар дац, ну, Ӏайшат йийлелла. Дукха вийла мегар дац. Шен барам чохь вийла везаш ву. ТӀаккха шега Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Самукъаделла ахь», — аьлла. «Самукъа муха ца долуш, я РасулаллахӀ», — элира цо. Ма чӀогӀа доӀа ду ахь шен динарг, ма чӀогӀа дика ду ахь шен динарг боху маьӀна ду-кх. И цо аьлча, Делан Элчано элира боху, Делах дуй беана, и доӀа хӀора ламазехь шен умматана деш ма ву ша аьлла. Ой, ца беа. И доӀа хӀора ламазехь шен умматана деш ма ву ша аьлла. Иштта кӀант ву-кх Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам.